Ev dediğiniz bu mu gerçekten? Evet, yani şu an pek iyi görünmüyor ama biraz masrafla iyi bir tadilattan geçerse harika olur kızım. Kimin bu ev? Kim yaşamış burada? Annem mi? Vallahi bu tip detayları Fatma Ana ile konuşmanız daha doğru olur. Her şeyde de Fatma Ana. Şimdi bu araziler de çok ciddi bir yekün tutuyor. Onlar da yamacın arkasında ileride. Vallahi çok bereketli bir bölgede kızım. Toprağı işlerseniz size çok daha fazlasını kazandırır. Yani söylediklerinizi yapmak çok para ister Hidayet Bey. Bende öyle bir para yok. Hem benim aklıma takılan neymiş bu şart? Fatma Ana kim? Benim aklım onlara takıldı. Annemi tanıyor olmalı mutlaka. Tabii yani rahmetli Gülümser Hanım mülkleri ona bıraktığına göre. Peki bunca yıl sonra neden şimdi? Neyse. Benim önce bir Fatma Ana'yı bulmam lazım. Evden, araziden daha önemli sorularım var. Yarın Gül Festivali var kızım. Oraya git bak. Yörük Fatma Ana kim diye sor. Herkes gösterir. Yani tabii bütün soruların cevabı onda aslında. Fatma Ana'yı bir ben tanımıyorum anlaşılan. Ya kızım kusura bakma ben sormayı unuttum. Senin kalacak yerin tamam mı? Bak bir ihtiyacın olursa bana söylemen yeterli kızım. Merkezli bir otelde kalıyorum şimdilik. Yarın şu özel şart neymiş bir öğreneyim ben. Ondan sonra döneceğim zaten İstanbul'a. Olur hay hay kızım. O zaman şehre dönelim biz de. Gülümser. İyi günler Halil ağa. İyi günler Hidayet. Bu hanım kızımız da kim? Gonca Aydın. Rahmetli Gülümser'in kızı. Gülümser. Alo, Babacığım. kızım nasılsın? İyiyim baba. Bugün gittim işte eve baktım. Ama öyle oturulacak bir hali yok. Eski, öyle terk edilmiş bir ev. Ama araziler varmış bir de. Onları görmedim daha. Başka? Başka... Fatma Ana diye birini tanıyor musun baba? Kızım, beni karıştırma bu işe, tamam mı? Bak ben seni çok seviyorum. Bunu bil yeter. Baba neden sürekli bunu tekrarlıyorsun? Ha? Biliyorum beni sevdiğini. Ama sorularıma cevap alamıyorum. Tamam, bak. Gittin gördün. Ne zaman dönüyorsun? Yarın dönüyorum baba. Merak etme. Şimdi oradaki araziler, ev falan hepsi sana mı kalmış yani, ha? Fatma Ana'yı o yüzden soruyorum sana. Aslında onun üstüneymiş her şey. Bana devredecekmiş ama özel bir şartı varmış.
Neymiş özel şartı? Vallahi onu ben de bilmiyorum. Yarın öğreneceğim işte artık. Ya kimse doğru dürüst bir şey söylemiyor ki. Tamam. Bak kızım, sen şimdi gerginlikten yemeden içmeden kesilmişsindir. Dikkat et kendine, olur mu? Doğru diyorsun. Canım hiçbir şey istemiyor. Oralarda hastalanma ne olur. Ararım yarın seni. Umarım. Efendim ne dedin? Umarım güzel haberlerle ararsın beni. Umarım babacığım. Öpüyorum seni. Ben de seni öpüyorum kızım. İyi geceler. Ve gülümser. Neler yaşadık, neler yaşayacağız daha.